sıkıldım ya. Kanka boş ver ya, son ders zaten. Bir fikrim var. Oha. Hadi herkes kendi saatini de değiştirsin. Hadi hadi. Şşt, hoca geliyor, hoca geliyor. Hocanın bilgisayarı ne olacak? İzle. Hocam bacağım ağrıyor. Oğlum ne oldu bacağına? Bacağım uf oldu, öperseniz geçer. Diğer bacağını da kaybetmek ister misin? Yok hocam, geçti ya.